ke ngwana wa ba lapa la ka bogošing bja setšhaba sa Bapedi ba begile gore ga go le o tee wa bana ba bahlano ba kgoši Thulare Victor Thulare yo a hlokofetšego a ka dulago setulong sa bogoši ka ge bommago bona e be e se bahumagadi ba mabone. Malome wa lapa Ramphelane Thulare o re setšhaba sa Bapedi se tlo nyala mohumagadi wa Lebone Lesotho yo a tlabelegago kgoši. re tlo nyala mohumagadi yo wa a ile wa šia a na le tsebo ya gagwe gore re tlo mo nyala jalo ra gore le tsebeng le kgone magoši a rena re tlo nyala mohumagadi. Thulare o re ba lapa ba dumetše gore kgošigadi Manyaku Thulare mmago mohu kgoši Thulare Victor Thulare o tla dula setulo sa bogoši nakwana go fihla ge setšhaba se nyala mosadi wa Lebone. Ba lapa la ka bogošing ba kgopetše tshwarelo setšhabeng ge ba paletšwe go latela melao ya COVID-19 ba re ba fetile palo ya batho bao ba swanetšego go kgobokana meletlong.